Salum horas madihita saluhuna. Perjulu martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabi tamulai ma. Amin. Dihamu amanami inanami donga sahuria nahinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patuluhon dung epipaneseon. Sarohado ruas dohot parhaladu ni huriata Kristen Batak Protestan. Marningot dohot kamalatehon naung 50 tahun perdalanan ni ulaon mabaritahon barita nauli na hinobasan ni huriata di Pulau Rupat marhite biro sending manang Pekanbaran Injil HKBP. Marhite biro sending HKBP nunga ditongos tu hatta akka parbarita nauli tu Pulau Rupat. Alani lam gadda mabilangan ni halak na porsea jala taruli di haluaon na pinatupani Tuhatta Yesus Kristus. Anggiat mamarhite na makalason dohot makamalatehon tu Tuhatta naung 50 tahun ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Lamar gogo mahuria Kristen Batak Protestan laho pai satu dot pahebakon pakubasio di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat dohot di sadok pertibion di bagasan haporsiaon na tugu tutuhata. Alani tapasada maruhata dohot pikirata laho marsoba tu di bata tapuji maibana marhite ite marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamu diamai, na mangaroro hita siyan gonggoman ni hahulumon, jala pausaton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya.
martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na marasi roha, udok kami mauliati tuho, siya nasa roha nami, ala di juho kami siya nahulomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, say dirajay to dim nabadiyay mahami, asalam ganda haporsyaon nami, jala asalam badia parangin nami, unang marlidang binahen ni Portibion, asa sahat kami, rap dohot akan aporsya di guarmu, Tuhan ngoluan na sora suda, marhite-hite anak hakolongan deroham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon mapatik ni debata, imanatar surat di Matius bidu 20 lalu, mamukka mention ayat 10 sia saha rodi ayat 20. Laho mahamu, pudai hamu masaluhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan guarni ama, anak tod di porbadia, laos azari hamu ma nasida mangaradoti nasahata nau kupatikon tuhamu, ai idama, saya nadong anakku dohamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon, atong mangidugugo mahita sian tuata di bata, ali Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulahon no bartopati mi, amin. Nadiho ulum
tima dosata nagudangi tapaudu be marohata martangiang mahita. Ali di bata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Hugilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Sayunang pabali hami siya julum alani dosa nami. Aidang di halomon roham hamatian yak kapar dosa. Alai hamu baun ni rohana do lomo di roham asa mangulu. Sai pahot ma asin di roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagugon nito di perbadia. Asa tarapul situ turo hanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapun di guarmu nabadiai. Amin. Laos ta bigima hatabaga-baga taringot tuase saan ni dosata. Songonodo pakkahulong ini debata di portibion, pola do anak nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di bana, asa hanguluan na saliling nililing na di bana, hasangapon ma di debata na di gijang. Hata ni debata turpu epistel di bagasan minggu sadarion imanatar surat di buku Nehemia bidualu mamuka masian ayat sada saha rodi walu dungi marluhut masadok bangsoi hira sahalak do tu alaman na diadopan ni bahal partuaehon akka didok nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku patik ni si Musa naung tinonahon ni Jehovah Tuhala Israel.
Jadi majahama ibana siani dia dopan di halaman mardonokon bahal partuaihan sian buha siang ari sahat rodi hosni ari dia dopan ni akka bawa dohot paropuan dohot halak akka nama roha. Jadi pinggol ni sadok situan natorop ima mangingani tu huta ni buku patiki. Dungin di pahir bang si Esra ma pustahai dia dopan ni mata ni sadok situan natoropi. Ai tumi bodo ibana jongjong sian sadok situan natoropi. Jadi di pinahir bang nai pustahai jongjong ma sadok bangsoi. Nang si Jesua, si Bani, si Serabia, si Jamin, si Akub, si Sabitai, si Hodia, si Mesia, si Kelita, si Asaria, si Josafat, si Hanan, si Pelaya dohot halak Mesia di Kelita. Halak Lepi mangapoi bangsoi mamaretahon patiki laus jongjong ma bangsoi di hajongjonganna. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amin. Manjau, dohota
Padonganion ni debata di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia parmulaan ni ulaon seding di Pulau Rupat mamuka siat tahun 1990-an marhite pangajarion tu akada danak nahiun inobasan ni SL Pakpahan PB Marbun Dohot P siahan masay denggado parsaoran nasida natulu maradopon halak akit mabahit tubuh sihol ni rohani halak akit i majakon pakobasion taringot tupad di pendidikan dohot kesehatan hinorhon ni sihol ni rohana sidai gabe di pangido SL Pakpahan marhite padita alman badia siahan natongon marhobas di HKBP duri asa di patupa seksi seding HKBP ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat. Alani di tahun 1960 lalu ditopot seksi seding HKBP Pulau Rupat laho mengaranap akka narikot si patupaon dalan marbarita nauli di Pulau Rupat. Haroroni barita nauli tu hutan ayu. Tongon di hari 7 April 1960 sahat ma di hutan ayu ima diakonis ka ritonga nagabe ketua sending HKBP Ujui. Padita alman badia siahan natongon marhobas di HKBP duri rap dohot guru marolop silitonga. Di pahobar nasida ma diri nasida madapoton masyarakat toropan sian nasida ima hala akit dungi di pajongjong masik kola dasar jala disima marsiajar torop ni 42 halak nama rumur meragam-ragam dungi tongon di bulan Mei 1960 ditongos HKBP masa halak pelayan kesehatan ima namargoar Aston Tumanggor marhite pakobasion di bidang pendidikan dohot kesehatani gabe tarpatupa ma ulaon padidion nabadia tongon di hari 20 November 1970 sada tu 120 halak ima ari padidion na parjolo di pamasa jala laos di ari ima dirajumi nagabe ari hatutubuni hakiristenon di Pulau Rupat hinorhon ni haperluan ni persikolan ima inganan marsiajar dohot inganan permingguon dungi di hari 5 Agustus 1987 di pamasama peletakan batu pertama bangunan gereja di hutan ayu dung sidung bangunan gerejai diresmihon mai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Haroroni barita nauli tu huta Sungai Bantal. Di patupado ulau seding di Sungai Bantal marhite na pajongjong di patupado ulau na pajongjong persikolan inganan ni halak akit laho marsiajar majaha dohot manurat alai di pajongjong ma persikolan tongon di hari 5 Oktober 1970 sada jala marsiajar madisi torop ni 44 halak dungi di patupa mamusay padidion nabadia tungod di hari 25 Desember tahun 1970 sada. Haroroni barita nauli tu huta Sungai Carok. Di patupado padidion na parjolo tu 30 halak sian pangisini huta Sungai Carok. Tongon di hari 20 November 1970 sada maringanan di gereja HKBP Kacak
Hutan Ayu. Dungi di patupama parmingguon di huta Sungai Carok di bagasan ni ruas ala sodi pajongjong dope bagas gereja nasida. Dungpe di tahun 1970 lalu di pajongjong ma bagas gereja di hutai Sungai Carok jala mamukka siani manasida marminggu di bagasan gerejai. Haroroni barita nauli tu huta Sungai Raya. Di tahun 1960 sia maparjolo sahali di patupa parsauran maradupon pangisini huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaun marbarita nauli dot pendidikan. Hobar tusidi tongos departemen seding masada halak guru namargoar Tabun. Tongon di tahun 1960 siai. Dihobasi nasida ma ulaon pangajarion suang songoni nang pakobasion dingolu partodion. Dungi laos dipangido pangisini hutai mamuse asa diajarhon tu akka yanakon nasida parbinotuan taringot tu nama jahat dohot maretong. Akup ni laos do rohana las merdus nitahima pangisini hutai laho paulihon parsikolaan. Haroroni barita nauli tu huta Kuala Simpur. Di bagasan pakobasion naholistik do nang ulaun marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhite pelayanan kesehatan pahirason roha dohot mamaritahon barita haluaun tu akka parhata sian na adong di tonga-tonga ni hutai. Nang pesongoni hola dua halak do sian tongan ni akka na parhatai sian siati narade majalo padidion nabadia. Tongon di ari onom Maret tari 1983 di gereja HKBP Sending Hutan Ayu. Alaidung di tahun 1984 lam torop do sian tonga-tonga nai akka parhata siati di hutai narade pasahat dirina laho majalo padidion nabadia. Dungi di tahun 1925 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sending Kuala Simpur. Haroroni barita nauli tu huta Gunap. Di Pukama Pajongjong Pospek Kabaran Injil di Huta Gunap di tahun 1991 parmingguon na parjolo ima nani dohotan ni torop ni 30 halak. Di patupama padidion na parjolo tongod di hari 25 Desember tahun 1910 hinobasan ni Padita Alman Badia Siahan, Direktur Departemen Sending Hatihai. Dungi ia di bulan Mei tahun 1911 di pajongjong mabagas gereja jala diresmihon di hari 20 Desember tahun 1910 sia. Alaidung di hari 31 Agustus 2014 di patupama peletahan batu pertama pembangunan bagas gereja nai baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion gabe tulus ma pembangunan bagas gerejai jala diresmihon mai di hari 14 Desember tahun 2014. Ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat di Obas na Parpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat tarida ma di bagasan partikian nuaengon
naung lam tumajuna pangisini Pulau Rupat lumobi mai dingolu pendidikan dohot pertanian nang pesongoni tong dope masairikot panggongomon tu nasida asalam mulu pistar taringot tu parbinotoan dohot pangatusion pahibakon peternakan dohot pertanian lumobi mai pengolahan lahan gambut asa gabe lahan pertanian. Pakirimon ni Biro Sending HKBP dung 50 tahun sending di Pulau Rupat. Ikon urutan ni Biro Sending HKBP do ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat. Lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Parpak dohot Sungai Pong Pinsaton, jala pahibangon manian sian ulaun sendingi marhite napajongjong sending station songon parbue ni naung 50 tahun ulaun sending di Pulau Rupat. Akup ni pajongjongon ma nang rumah singgah tu akka dongata na di Pabel lam takasma kinahebang ni Pekanbaran Injil di holistik marhite na pajongjong pusat pelatihan laho paisaton ekonomi dohot pangatusion taringot tu pertanian selaras alam. Puji ma Jehovah aleto diku jala unang tung halu pahon dengan nibasana sudena mari demahita. Tidak kumaha porsiaw tay songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabi-gabias sato di perbadia adorak sabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpazal lo ibana di hao pinor silang na tua tuban waturung ditanom na mula manguli dari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siam ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani si may ibana pa mulak so tanoon manghumiyalak na manguludo na mate au porsia dito di porbadia jalarong sada huria na badia huria to pandala Kristen akka na badia do dia san di dosa do dia tay na mandok mulak mangulu do sogot danghal naong mati do dia nguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Titing namasa di Minggu Tasadarion 23 Januari 2022. Dua di Minggu Tasadarion
Imam Minggu Patuluhon Dung Epifanias, dohot topik Minggu Sadarion, Yesus do hagogok ni hatai. Parhoba Sadarion di hari Minggu, boi matarjaha di wartata. Titing namasa, sada, parmingguon 50 tahun penginjilan HKBP di Pulau Rupat. Sadarion Minggu 23 Januari 2022 di Sude Permingguon di HKBP di patupa acara khusus Permingguon 50 tahun penginjilan HKBP di Pulau Rupat. Jala Sadarion di patupa pesta puncak di HKBP Hutan Ayu, Resort Kacak, Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Ni uluhon ni opui Eporus Pandita Dr. Robinson Butar-Butar. Tatangnya kon macarai asa denggan mardalan bayan sangap ni guarna ni tohata. 2. Ruas napindah. Memuka Minggu Sadarion 23 Januari 2022, keluarga ni Amata Besman Sihombing, Inatan Nurliana Boru Tapubolon, dohot sadadak danak bawa, dohot sadadak danak boru, alamat perumahan Harapan Jaya Blok F nomor 100 Onopulusia wilayah Bethlehem, pindah Tuhuria GKP Smirna Cikarang. Tatangnya kon manasida asagabe ruas naburju di Huriai. Parhepengon ni Huriata di mingguon boima tajaha di warta, saldo kas ni Huriata per 23 Januari 2022, Huria diakoni 282.170.136 rupiah. Pusat 43.320.167 rupiah. Distrik 1.730.000 rupiah. Dana pensiun 8.470.000 rupiah. Pembangunan 1.900.000 rupiah. Transitoria 6.900.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 45.875.770 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni Huriata asa tagarar ma pelean bulatabe, pelean parmingguan virtual na tapatupa di Bagasta nang janji mantabe. Tuatama nama masu-masu parhepengon ni Huriata. Ulang tahun. Torop ni ruas ni Huriata namar ulang tahun di mingguon 27 halak. Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun. Hatani debata namandok di Poda Tolu ayat sada sahat 2. Ale anaha sai unang halupahon poda nasianau sadiradoti roham maakatonaku. Ay tambani do diho ganjang ni hari-hari dohot taon ningolum dohot dame. Songonima titing di Minggu Tasadarion tuatama nama masu-masu.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramo tiak hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jamita di mingguta sadarion minggu patoluhon dung Epipanias. Imasian Evangelium Lukas biduopat ayat 14 rodi ayat 20 sada. Yesus do haguguk ni hatai. Margogohot todii ro Yesus muse tu Galilea. Jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi. Mengajari do ibana dia ke perguruan nasida jala saluhut do mamuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nazaret tu huta hagodanganna mangihuton hasomalanna. Lahodo ibana tu luat perguruani jupa hari sabat. Jadi jongjong maibana naeng majaha. Gabe dilehom matu ibana pustahani panurirang si Yesaya. Diukap mai. Jadi dapok matana mana tersurat songonon. Songgop do tuau todini Tuhani. Ai dimiahi doau mabuah berita nauli tuaka napogus. Disuruh doau mamaritahon tuaka natar hurung asa malua. Tuaka nama pitung asa marnida. Paluahon akan aginosagosa mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ditutup ma pustahai, dipaulak matu parhobas, laos hudul ma, gabe 00 ma do pakibana matani sudena di perguruani, jala di hatahom ma tunasida. Sadariodo jupang natar surat odeng di nabi negemunai, ima sahak ni pajahota. Padan manang janji yan hurang songonna hurang di pos domolo janji umora hata batak tai mangalapati taringot tu janji ngeri-ngeri sedap do manaringoti taringot tu pada molo dihita halak batak dekeni sabulan turi purna tu magona halak siose padan dekeni sabulan tu tonggina tu tabona halak siose padan turi purna tu magona ima argani padan alai di parngoluo siganu pari jojodo jupa janji-janji palsu. Dada holan tiki masa kampanye-kampanye pilkada manang pilek, manang pemilihan kepala desa dan lain sebagainya nomor pertemuan tuaka pemilihan boy godang aka janji-janji ala di parngolo siganu pari pe boy do godang aka janji-janji tetapi tidak terrealisasi. Boy do rahita madabu tu dua situasi, apakah sebagai pelaku yang berjanji tetapi tidak menepati atau korban janji-janji palsu. Hacido molopola nungapai mahok kita alani janji ko pajupa. Pukul pitu pajupa nina rohita sebelum pukul pitu HP na tapai madang ro. Dangadong buah-buana sahat tu pukul lalu pukul sia dangadong buah-buana. Patut dodidok janji adalah utang. Imargani janji, imargani padan. Alai yang gode batatung macetak kasdo pabua dakkea so dipatulus padan naung niwarihonna janji yang sudah dijanjikannya. Ido molo di Bibel tai manang Alkitab diguari padan manang janji, perjanjian lama dan perjanjian baru. Padan narobi
padan nai baru. Padan na robi digo himay di bagasan Yesus Kristus na jupa kita di padan nai baru. Ahamaharoa padan ni debata. Apakah itu janji Tuhan? Dung madabu jolma Adam Hawa tu bagasa dosa. Sadari madabu tu bagasa dosa nunga mate nasida. Adong manukun, kenapa Allah berbohong? Padahal Adam dan Hawa tidak mati. Adam dan Hawa sudah mati. Karena kematian yang dimaksud di sini adalah kematian putusnya hubungan dengan Tuhan Allah. Alanido moloso adong be parsaurata dohok debata moloso heabe hita martangiang di ngolu taun naung mate do hita di si. Manang molo sasahali do hita martangiang isaranina marhosa sasahali marhosa naung malgipalgip ma haporsiaota perlu songon handphone anggo handphone wae ngadi pabua 3% nai baterena 20% ngai pabua 10% 5% ngapi di pabua dungi pitor marara mai binoto mamuse laho pacason asa boi dengan songonido nang ngulut taon boido gale parngolot asiganu pari atau mungkin juga ada banyak hal yang kita alami di mana Tuhan sedang berbicara, sedang menegur kita, caskan imanmu. Ala jojo lupa hita dipadata dijajita. Anggo debata hok do padanai nang penaung madabu tu bagasad dosa jala disi madabu tu bagasad dosa sadari nai Allah berjanji dalam dirinya. Di padatot tu dirina iko paluaon na jol maidang lomoro hana hamamate ni halak parjahati. Alaikum mulak maniantu madiko dosana. Songon na tua-tua tu yanakonna. Nang pero takda danahi poso-posoi. Dipayas, diburi dengan. Nakpe takang dak danahi dimuruhi do. Dilicing si pata, disonggak si pata. Ala yang goholong ni na tua-tua na molo na tutudo na tua-tua songon na tua-tua ibana. Holong ni rohana do molo tukpe dilising, dimuruhi yanak konnai. Asamu banian, songoninang Tuhani. Asamula muse marsao rasa diboto muse. Alani disuruh makan aposona panurirang nanga keraja. Alai ipedang margogo jaladanga dong. Diaka panurirang tidak ada seorang nabi yang manapun. Walaupun sudah melakukan banyak hal tanda-tanda mujizat. Elia, Elisa, Yeremia, Yesaya dan lain sebagainya yang sudah menjadi nabi-nabi besar. Alaidang adong nabarani madok. Audo hagugok ni padani. Akulah kegenapan dari janji firman Tuhan. Dangadongi. Jaladang adong namadok nabarani madok audo dalani dohot taluaon dohot tanguluan dangadong nasahat tua maya somarhite sianau. Dangadong nabarani madok audo pardengganan lahomabuam padenggaton. Tu debata Jehovah dangadong. Sogada debata sadiri natuat ima marhite Yesus Kristus ido banna digoari sadarion tema ni mingguta topik Yesus do hagogok ni hatai. Janji yang sudah digenapi dalam diri Yesus Kristus. Hurian itu hata. Tongon di hari sabat hati hai. Roh Yesus tuhuta bonapasogitna. Siak Galilea tu Nazaret. Dungi masuk bongok matu bagas joro menagin waran na sinagoge. Sinagoge
ingana perpunguan ni halak Yahudi. Jala hasomalat doi dipuka perguruani adong mana mengajari tongomma parhobas hati hai dilehomma tu Yesus buku pustaha manang kitab suci. Kitab suci nadong hati hai dang dope songon sinuaingon. Songo buku siap papirus doi lak nihau dari kulit kayu dan kulit binatang digulungan kitab. Dilehom mai dungi diukap dibuka Tuhan Yesus ma pustahai. Ini bukan karena kebetulan. Tetapi sebagaimana minggu ini Epifanias yang ketiga. Epifanias Hapapatar. Penyataan supaya dunia, supaya manusia mengenal siapa Yesus Kristus itu. Nunga meribu tahun halak Yahudi masih hol adiga do hasasaut ni bagai-bagai adiga do padani adiga do Mesias paluahon portibion paluaho bangsonami diganup parpunguan nasida sai ditanyakod doi haroroni Mesias nuaing nunga di tonga-tonga nasida Mesias na pinar baga-bagai diukap mabuku pustahai sian Yesaya ono pulu sada ayat sada doho 2 tarsurat songonon songgop do tuau todini Tuhani ai dimiahi doau maboan barita nauli tu opat golongan yang menderita. Maboan barita nauli menyampaikan kabar baik ke 4 golongan atau status dalam penderitaan. Masyarakat yang termarginalkan, masyarakat yang terpinggirkan. Siapakah itu? Nah parjolo haroroni Kristus membawa kabar baik sukacita kepada orang-orang miskin. Tua kana pogus. Napa duahon tua kana terhurung asa malua. Napa toluhon tua kana mapitung asa marnida. Jalan apa upaton horong napa upaton hon tuaka najinosa gosa. Memari tahun para sini rohaon yang miskin. Kemudian yang terpenjara, yang buta dan yang tertindas. Siapakah ini? Mungkin kita berkata nangawi, dang na pogo sau, dang na mapitu ngau, dang na terhuru ngau, dang na tertindas lagi nosagosa au, tetapi kita mau menoleh ke belakang sebentar mau melihat buah. Kalau dikatakan hari ini genaplah nats ini ketika kamu mendengarnya, inunga digohi. Ada orang setahun 1800 ono puluh sada. Batak halak nasing go najolo manggo madok goaron. Anggo najolo ninna terbarita do hita oputta bangso liar. Sarupa do dohot goar Kristen halak do nama dohi Kristen dimulanai alain waing gabita hanguluhod doi songoni dohok goar Batak adorak soro barita nauli opat golongan lagi nuaran na dison na pogos na terhurung lagi nosagosa na tertindasi dohok nama pitungi takas jupa dihita halak Batak dioputa hapogoso dada holan hapogoso niar tanani dokna
Alai pogos di partodio pogos di holong di rohadang adong beanggo jabbar hanguluani. Alai saha barita nauli jalahitan waing parbue ni barita nauli parbue ni zeding songon na masa di Pulau Rupat. Naung tabigi naking naung tapayutihu barita jalatongon sadario 50 tahun mai di pestahon. Pulau Rupat gabi marsinodang alani barita nauli. Songo bangso Batak. Najujut jinamitahon anggon waing dak pola may lehita. Hamunangad doy. Anggon na jolo ganupari do dijual di onan. Dang binatang dak pahapahanan alay jolma. Budak itu biasa diperjual belikan. Alana talu marjuji maon, alana marutang maon dak kagararsa ijuali anak konna. Ijuali natai, amat tai di dia dibeakon, ado dibeakon teh dipasung. Dan alana hurang roha, ini sungguh-sungguh luar biasa, sungguh luar biasa. Mulut apa hutihu, itu hore ini itu sejarah fakta. Ala martubara do jabunyo putana jolo, boy do horbo di toru. Gabinganan ni horbo de akan adok horbona. Alai jok do terjadi jumpa masa ama dibeakon dipasung ditorui. Bukan karena gangguan jiwa, tidak. Tetapi dulu dianggap lumrah, imah haholomo dihita. Jala jojok masa perperangan nasada tu nasada. Jojok don terjadi halum lamoni alai Roma barita nauli. Tadai boy nuai kita marpahea songonon. Boy kita sahatu Pulau Jawaon ala parbueni barita nauli. Sidok mauliate mahita tutuhani. Nuaing moloro sukun sensenina ahadonau kubai Tuhan halus. Naung dihokop Tuhani hita ma mangalusi diganup rohata pikirata. Jala toktong do tanya konota. Molo di pestahon nuaing 50 tahun rupat alai bohado hita nuaing. Adong dua pangatusio jolo sian taringo tu jending ke dalam, jending keluar. Jending keluar boido peom marbagi-bagion. Jending keluaron adong don dakalak Batak, dakaristen. Bohado bahenom manuguon. Apakah kita harus pergi keluar aulau ni parhalado mai? Daong. Alai naum marga bohado patadahon holong ni tuhatai. Naum marga bohado pataridahon holong ni rohatu nasida. Atik beha nuaing adong di bagastai. Nataguari songon asisten rumah tangga. Atik beha holan nata songgahion. Atik beha holan nata badai dak talehon dohok balajonion. Gabe Roma hatana percuma. Namanya anak Tuhan. Atik behadang denggat tabahin. Iko boy do hita merzending do pahi. Jending ke dalam. Puji Tuhan. Di piga-piga dung ngahira 2 bulan 3 bulan ngaribur hita namar minggon. Lam mereda pandemi COVID. Tanya konot tado. Nakpe saya dong gope akabarita muncul. Di binege romuse coviton. Alai hinorhonni nung ngagudang tarpodom haporseaon gabe anggo dimula nei mula-mula rokopiti beribadah streaming live streaming rame dope dung lamangihut dang ibadah live streaming be manoton orang yang beribadah nama manoton YouTube mabigi jamita le manoton nama dang beribadah lemoru ujungna sanga do hita
gabe peam hira sude gereja songo ni dakolan HKBP songo parsikolai akada danahi dung didok sekolah tatap muka ninna menjadi sesuatu yang asing ngapeam anggona jolo hola sebulan libur sekolah laho masuk hira sobinoto bimanurat 2 tahun danahi gabe peam sekolah minggu pe songoni noaeng lumayan puji Tuhan ngasongon na torop alai torok dope molo diguari zending ke dalam pohado bahenota makehei parjolo dirita maka mulai tehot tu debataba parbueni barita nauli do HP parbueni zedingi do HP alai yate behadong na dilabukta tetanggata na sai tarpodom dope naung margoar karisten ibana dada holana lani HKBP daong dak pole ko mabuat tu HKBP daong alaya sa diingot Yesus si paluai ima haroroni Kristus nuaing paluahok kita jalah saha dohita nabui masa mengalami napogos natarhurung mapitung marnida dengan basa ni debata mapitung marnida holong ni rohani debata alela subuedo hita digosa-gosa si bolisi sadarion dinabi negemuna hatai nunga dihohi di bagasan Yesus jala sadariomma tiki parasian menjadi tahun rahmat Tuhan. Amin. Mauliate male Tuhan ala barita nauli iga be dapat tami nauli na dingga dingolu namion gabe bui hami madai hamajuon ni zamanon gabe bui bangso nami bangso Batak gabe bangso na suku na maju di tonga-tonga ni bangso negara namion mauliate ma Tuhan nak bejot-jot humurak kami madok mauliate tu homar hiti akapabahenan nami alani ajari hami asa dohot tami nang makeheya kadongan nami na tarpodom manugunogu unak kolasi tugu-tugu kami alai dohot mangalehon mabuan barita nauligabe sitidangi guarmu hami sude akan nauk terdiri tu bagasan guarmu mauliate male Tuhan di namar ningot huriam HKBP 50 tahun zending di Pulau Rupat salam tabay mga bilangan niya kanaporse adiho asa malua siya nakahaholomon dapotan hanguluan saliling nililing na pasu-pasu ng huriam HKBP harapan jayaon pasu-pasu maka na mabalu na samarama na somarina sa ileho na pulapul mutoktong tuaka na marsak alani parsirangan hamatiani hondo si pangapul na sumurung ali Tuhan lehom mahai pason na tuak kadongan nami na dibagasa parsahiton na piak di podoman na dibagas na manang di rumah sakit pe lumobi palua mabangso negara namion portibion siap panahit nama baik kami mau ditodit nama baik kami gudang humasusa alani pandemi COVID-19 saya palua matuhan asa tungboi mulak muse dohok denggan parsauran nami maradopok dongan nami jolma nang ditongani bagas joroma si marohamale Tuhan mauliate madiaka dongan nami nanile homu tabbani umur di ulang tahun nasida na huingot kami pasu-pasu akadongan nami lumobi tahe ajari hami mamake akatiki nanile homi asamar sangap tok tongguarmu atong pinuji mahomar hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dia mahita. Di bersam
tatangya koma peleata martangyang mahita. Ale de batama namina di banua gijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian nani lehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami peleanon. Pati bulhon harajau muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam utada hami godang ni silehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaumu, say saut malomoni roham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangagon. I hope Duna puna harajaun Duhut hagu pun Udihasa ngepon saleleng ni leleng na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Kami atas goar ni sude parhalado ni huriata HKBP Harapan Jaya doho sude aka tim namar hobas sadarion pasahaton tuhita saluhutna songoni doho ruas ini tuhata nama doho ibadah secara live streaming upasahat kami mas selamat hari Minggu Tuhan Yesus memasu-masu horas.